Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам, оьзюнден сонг инг де инсан яхшы затланы бириси оьзюнден сонг къоюп гетген авлет. Оьзюнден сонг къоюп гетген халкъ къоллап турагъан садагъа. Яда буса бир илму уьйретген буса, оьзюнден сонг халкъ пайдаланагъан кепде. Шу уьч де затны инг де яхшыларындан санагъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Адам оьзю оьлюп гетген сонг да бир токътамай инсангъа гелип турагъан шу амал. Къардашлар, бизин алдыбызгъа гелди каникуллар. Школадан яшлар къутулгъан. Муна шунда барлар, барыгъыз да. Мен айтмайман, о биз охугъан яшгъа айтмайман, яшын йиберсин, яда буса межитге гелген адам, любой, барыгъыз да йиберигиз, къардашлар. Яшыгъыз иманлы болсун, яшыгъыз Къуран охуйгъан болсун, яшыгъыз Есин танысын, пайхаммарны хасиятларын алсын, танысын. Бизде де айта, пайхаммар да айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Ал-маръу ала дини халилигьи». Инсан къурдашлары нечик буса къурдашлары, шо да шолай болажакъ дей. Къурдашлары динчилер буса, шо оьзю де шо къурдашы да динчи болуп къала. Къурдашлары бары сигарет тартагъан, алкашчылар, ичивчюлер буса, шо оьзю де шолагъа къайтып къала. Бизде нечик айта: «Айт къурдашларынг, мен сагъа айтайым сен ким экенин». Шо гьакъ зат, къардашлар. Шону учун яшларыгъызны йиберигиз, яшларыгъыз межитде оьссюн, яшларыгъыз мадрасада оьссюн. Шолай гьайын этме тарыкъ, къардашлар. Бары бир межитге бар, онда битмей, къардашлар. Сен оьлген сонг сагъа дуа этеген адам, ону гьазир эт.